Sakay na kayo? Patay. Hi guys, paiksat. Dami nila. Ayaw ko pa rin. Sige, come here. Gabidyo. Hi guys. Mo'y na ako makauban guys. Hello. Musakay na sila atong way break. What's up? What's up, everybody? This my farm. Ayaw nga niya, wag na kayo mangdamay. Nagdadamay pa tong dalawa oh. Pasama na skidin, ayaw. Natakot.